ท่านผู้ชมทุกท่านต่อไปนี้จะเป็นการจำลองเหตุการณ์หากว่าเราเจอชาวต่างชาติไม่สวมหมวกกันน็อกเราควรจะทำอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ I love you Stop หยุดนะครับหยุดครับ What happened? Why do we have to stop Why don't you wear a helmet ครับทำไมพวกคุณไม่ใส่หมวกกันน็อก We don't have it. Yeah I forgot it So may I check your driving license please ขอดูใบขับขี่นะครับ Oh อันนี้ I forgot it Yes, we forgot it. You are riding without wearing a helmet You broke the law you know So may I check your passport please Okay. Sure ดูพาสปอร์ตหน่อยครับ Okay You have to go to the police station to pay the fine Here is your taxi ticket Okay ค่ะ จากสถานการณ์นี้นะคะ เราได้มีคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง เช่น ประโยคที่ 1 Why don't you wear a helmet Why don't you wear a helmet แปลว่าทำไมคุณถึงไม่สวมหมวกกันน็อกคะ ประโยคที่ 2 May I check your driving license please May I check your driving license please แปลว่า ขอตรวจใบอนุญาตการขับขี่หน่อยได้ไหม driving license แปลว่าใบอนุญาตการขับขี่ค่ะ ประโยคที่ 3 May I check your passport May I check your passport แปลว่า ขอตรวจดูหนังสือการเดินทางของคุณหน่อยได้ไหม ประโยคที่ 4 You broke the law You broke the law แปลว่า คุณฝ่าฝืนกฎหมาย ถ้าไม่อยากฝ่าฝืนกฎหมายต้องสวมหมวกนิรภัยก่อนขับขี่ด้วยนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ You have to pay the fine You have to pay the fine fine คือค่าปรับค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่ 2 นะคะ หากว่าเราเจอชาวต่างชาติจอดใน Red Zone หรือพื้นที่ห้ามจอดเราควรจะพูดอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ คุณครับ ตรงนี้ห้ามจอดครับ ที่ห้ามจอด Where? Oh excuse me this is a red zone you cannot park here There is no way to park. So I leave here in 5 minutes. no you cannot park here even just 5 minutes please follow the law if you park here may I write a ticket for you On mile. pardon How much do I need to pay? oh 1,000 baht Fine. Please give me the ticket, please. I have a meeting. Don't waste my time. sure you must got it So I need to go to police station, right? yes thank you madam Thank you. ค่ะสำหรับคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจจากสถานการณ์นี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ ประโยคที่ 1 Why do you park in the red zone Why do you park in the red zone แปลว่าทำไมคุณถึงจอดในพื้นที่ห้ามจอดคะ Red zone แปลว่าพื้นที่ห้ามจอด ประโยคที่ 2 You cannot
park here even in 5 minutes you cannot park here even in 5 minutes แปลว่า คุณไม่สามารถจอดที่นี่ได้แม้แค่ 5 นาทีค่ะ ประโยคที่ 3 you have to follow the laws you have to follow the laws แปลว่า คุณต้องทำตามกฎหมายนะคะ ประโยคที่ 4 I will write a ticket for you I will write a ticket for you แปลว่า ผมจะเขียนใบสั่งให้คุณนะครับ ticket เราสามารถใช้แทนคำว่าตั๋วเป็นคำว่าใบสั่งได้เลยนะคะ และคำสุดท้าย pardon pardon แปลว่า อะไรนะคะ เป็นคำถามอีกครั้งที่สุภาพกว่า again นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับสถานการณ์ที่ 3 หากว่าเราเจอชาวต่างชาติขับขี่โดยซ้อน 3 เราควรจะพูดอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ You cannot sit pillion like this on the motorcycle. It's dangerous. Oh, we don't know. We just come to Thailand for the first time. I don't know. It's not an excuse. Let me check your driver license, please. We don't have anything. Yeah? We have some money. Money. Okay, you must pay the fine at the police station. How much that is cost? 1,000 baht. Oh no! It's so expensive. So, okay. We won't do this again. Good. However, before you drive, you should know the traffic rule in Thailand. Yes, we know. Are we so sorry about it? Okay? You can go. Go. 감사합니다. ค่ะ จากสถานการณ์ที่ 3 นะคะ มีประโยคและคำศัพท์ที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ประโยคที่ 1 you cannot sit pillion like this on motorcycle you cannot sit pillion like this on motorcycle แปลว่า คุณไม่สามารถซ้อน 3 ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้ได้นะคะ pillion sit pillion แปลว่า ซ้อน 3 ค่ะ ประโยคที่ 2 I don't know is not an excuse I don't know is not an excuse แปลว่าคำว่าฉันไม่รู้ไม่สามารถเป็นข้อแก้ตัวได้นะคะ ประโยคที่ 3 Let me see your driver license please Let me see your driver license please แปลว่า ขอผมดูใบอนุญาตการขับขี่ของคุณหน่อยได้ไหมครับ เราสามารถใช้ทั้งคำว่า driver license และ driving license ได้เลยนะคะ มีความหมายเดียวกันคือ ใบอนุญาตการขับขี่ค่ะ และประโยคสุดท้ายนะคะคือ you should know traffic rules in Thailand before you riding you should know the traffic rule in Thailand before you riding แปลว่า คุณควรรู้กฎหมายจราจรในไทยก่อนที่จะขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ และในสุดท้ายนี้นะคะทางเราหวังว่าทั้ง 3 สถานการณ์ที่ทางเราได้ยกตัวอย่างมานั้น จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณ